Morella, por Edgar Allan Poe. Consideraba a mi amiga Morella con un sentimiento de profundo, aunque muy singular afecto. Habiéndola conocido casualmente hace muchos años, mi alma, desde nuestro primer encuentro, ardió con un fuego que no había conocido antes, pero no era ese fuego el de Eros, y representó para mi espíritu un amargo tormento la convicción gradual de que no podría definir su insólito carácter ni regular su vaga intensidad. Sin embargo, nos tratamos, y el destino nos unió a los dos ante el altar. Jamás hablé de pasión, ni pensé en el amor. Ella, aun así, huía de la sociedad, y dedicándose a mí me hizo feliz. Asombrarse es una felicidad, y una felicidad es soñar. La erudición de Morella era profunda. Como espero mostrar, sus talentos no eran de orden vulgar y su potencia mental era gigantesca. Lo percibí y en muchas materias fui su discípulo. No obstante, pronto comprendí que quizá a causa de haberse educado en Presburgo, ponía ella ante mí un gran número de esas obras místicas que se consideran generalmente como la simple escoria de la literatura alemana. Esas obras, no puedo imaginar por qué razón, constituían su estudio favorito y constante, y si en el transcurso del tiempo llegó a ser el mío también, hay que atribuirlo a la simple pero eficaz influencia del hábito y del ejemplo. Con todo esto, si no me equivoco, poco tiene que ver mi razón. Mis convicciones, o caigo en un error, no estaban en modo alguno basadas en el ideal y no se descubriría, como no me equivoqué por completo, ningún tinte del misticismo de mis lecturas, ya fuese en mis actos o ya fuese en mis pensamientos. Persuadido de esto, me abandoné sin reserva a la dirección de mi esposa y me adentré con firme corazón en el laberinto de sus estudios. Y entonces, cuando sumiéndome en páginas aborrecibles sentía un espíritu aborrecible encenderse dentro de mí, venía Morella a colocar su mano fría en la mía y hurgando las cenizas de una filosofía muerta, extraía de ellas algunas graves y singulares palabras que, dado su extraño sentido, ardían por sí mismas sobre mi memoria. Y entonces, hora tras hora, permanecía al lado de ella, sumiéndome en la música de su voz, hasta que se infestaba de temor su melodía, y una sombra caía sobre mi alma, y palidecía yo, y me estremecía interiormente ante aquellos tonos sobrenaturales. Y así el gozo se desvanecía en el horror, y lo más bello se tornaba horrendo, como Hinnom se convirtió en Gehenna. Resulta innecesario expresar el carácter exacto de estas disquisiciones que, brotando de los volúmenes que he mencionado, constituyeron durante tanto tiempo casi el único tema de conversación entre Morella y yo. Los enterados de lo que se puede llamar moral teológica las concebirán fácilmente, y los ignorantes poco comprenderían, en todo caso, el vehemente panteísmo de Fichte, la palingenesia modificada de los pitagóricos y, por encima de todo, las doctrinas de la identidad, tal como las presenta Schelling, solían ser los puntos de discusión que ofrecían mayor belleza a la imaginativa Morella. Esta identidad llamada personal la define con precisión Mr. Locke, creo, diciendo que consiste en la cordura del ser racional, y como por persona entendemos una esencia inteligente, dotada de razón, y como hay una conciencia que acompaña siempre al pensamiento, es esta la que nos hace a todos ser eso que llamamos nosotros mismos, diferenciándonos así de otros seres pensantes y dándonos nuestra identidad personal. Pero el principium individuationis, la noción de esa identidad, que en la muerte se pierde, o no para siempre, fue para mí en todo tiempo una consideración de intenso interés, no sólo por la naturaleza pasmosa y emocionante de sus consecuencias, sino por la manera especial y agitada como la mencionaba Morella. Pero realmente había llegado ahora un momento en que el misterio del carácter de mi esposa me oprimía como un hechizo.
No podía soportar por más tiempo el contacto de sus pálidos dedos, ni el tono profundo de su palabra musical, ni el brillo de sus melancólicos ojos, y ella sabía todo eso, pero no me reconvenía. Parecía tener conciencia de mi debilidad o de mi locura, y sonriendo las llamaba el destino. Parecía también tener conciencia de la causa para mi desconocida, de aquel gradual desvío de mi afecto, pero no me daba explicación alguna ni aludía a su naturaleza. Sin embargo, era ella mujer y se consumía por días. Con el tiempo se fijó una mancha roja constantemente sobre sus mejillas, y las venas azules de su pálida frente se hicieron prominentes. Llegó un instante en que mi naturaleza se deshacía en compasión, pero al siguiente encontraba yo la mirada de sus ojos pensativos, y entonces se sentía mal mi alma, y experimentaba el vértigo de quien tiene la mirada sumida en algún aterrador e insondable abismo. Diré que anhelaba yo, con un deseo fervoroso y devorador, el momento de la muerte de Morella. Así era. Pero el frágil espíritu se aferró en su envoltura de barro durante muchos días, muchas semanas y muchos meses tediosos, hasta que mis nervios torturados lograron triunfar sobre mi mente, y me sentí enfurecido por aquel retraso, y con un corazón demoníaco maldije los días, las horas, los minutos amargos que parecían alargarse y alargarse y alargarse a medida que declinaba aquella delicada vida, como sombras en la agonía de la tarde. Pero una noche de otoño, cuando permanecía quieto el viento en el cielo, Morella me llamó a su lado. Había una oscura bruma sobre toda la tierra, un calor fosforescente sobre las aguas, y entre el rico follaje de la selva de octubre se hubiera dicho que caía del firmamento un arco iris. Este es el día de los días, dijo ella cuando me acerqué. Un día entre todos los días para vivir o morir. Es un día hermoso para los hijos de la tierra y de la vida, y más hermoso para las hijas del cielo y de la muerte. Besé su frente y ella prosiguió. Voy a morir, y a pesar de todo viviré. Morella, no han existido nunca días en que hubieses podido amarme, pero a la que aborreciste en vida, la adorarás en la muerte. Morella, repito que voy a morir, pero hay en mí una prenda de ese afecto, cuán pequeño, que has sentido por mí, por Morella. Y cuando parta mi espíritu, el hijo vivirá, el hijo tuyo, el de Morella. Pero tus días serán días de dolor, de ese dolor que es la más duradera de las impresiones, como el ciprés es el más duradero de los árboles, porque han pasado las horas de tu felicidad, y no se coge dos veces la alegría en una vida como las rosas de Paestum dos veces en un año. Tú no jugarás ya más con el tiempo el juego del tello, pero siéndote desconocidos el mirto y el vino, llevarás contigo sobre la tierra tu sudario, como hace el musulmán en la Meca. Morella, exclamé, Morella, ¿cómo sabes esto? Pero ella volvió su rostro sobre la almohada. Un leve temblor recorrió sus miembros y ya no oí más su voz. Sin embargo, como había predicho ella, su hijo, el que había dado a luz al morir y que no respiró hasta que cesó de alentar su madre, su hijo, una niña, vivió. Y creció extrañamente en estatura y en inteligencia, y era de una semejanza perfecta con la que había desaparecido, y la amé con un amor más ferviente del que creí me sería posible sentir por ningún habitante de la tierra. Pero antes de que pasase mucho tiempo, se ensombreció el cielo de aquel puro afecto, y la tristeza, el horror, la aflicción pasaron veloces como nubes. He dicho que la niña creció extrañamente en estatura y en inteligencia. Extraño, es verdad, fue el rápido crecimiento de su tamaño corporal, pero terribles,
Oh, terribles fueron los tumultuosos pensamientos que se amontonaron sobre mí mientras espiaba el desarrollo de su ser intelectual. Podía ser de otra manera cuando descubría yo a diario en las concepciones de la niña las potencias adultas y las facultades de la mujer, cuando las lecciones de la experiencia se desprendían de los labios de la infancia y cuando veía a cada hora la sabiduría o las pasiones de la madurez centellear en sus grandes y pensativos ojos. Como digo, cuando apareció evidente todo eso ante mis sentidos aterrados, cuando no le fue ya posible a mi alma ocultárselo más, ni a mis facultades estremecidas rechazar aquella certeza, ¿cómo puede extrañar que unas sospechas de naturaleza espantosa y emocionante se deslizaran en mi espíritu, o que mis pensamientos se volvieran despavoridos hacia los cuentos extraños y las impresionantes teorías de la enterrada Morella? Arranqué a la curiosidad del mundo un ser, a quien el destino me mandaba adorar, y en el severo aislamiento de mi hogar vigilé con una ansiedad mortal cuanto concernía a la criatura amada. Y mientras los años transcurrían, y mientras día tras día contemplaba yo su santo, su apacible, su elocuente rostro, mientras examinaba sus formas que maduraban, descubría día tras día nuevos puntos de semejanza en la hija con su madre, la melancólica y la muerta, y a cada hora aumentaban aquellas sombras de semejanza más plenas, más definidas, más inquietantes y más atrozmente terribles en su aspecto, pues que su sonrisa se pareciese a la de su madre podía yo sufrirlo, aunque luego me hiciera estremecer aquella identidad demasiado perfecta, que sus ojos se pareciesen a los de Morella, podía soportarlo, aunque además penetrara harto a menudo en las profundidades de mi alma con el intenso e impresionante pensamiento de la propia Morella, y en el contorno de su alta frente, en los bucles de su sedosa cabellera, en sus pálidos dedos que se sepultaban dentro de ella en el triste tono bajo y musical de su palabra, y por encima de todo, oh, por encima de todo, en las frases y expresiones de la muerta sobre los labios de la amada, de la viva, encontraba yo pasto para un horrendo pensamiento devorador, para un gusano que no quería perecer. Así pasaron 2 lustros de su vida, y hasta ahora mi hija permanecía sin nombre sobre la tierra. Hija mía y amor mío eran las denominaciones dictadas habitualmente por el afecto paterno, y el severo aislamiento de sus días impedía toda relación. El nombre de Morella había muerto con ella. No hablé nunca de la madre a la hija. Me era imposible hacerlo. En realidad, durante el breve período de su existencia, la última no había recibido ninguna impresión del mundo exterior, excepto las que le hubieran proporcionado los estrechos límites de su retiro. Pero por último, se ofreció a mi mente la ceremonia del bautismo en aquel estado de desaliento y de excitación, como la presente liberación de los terrores de mi destino. Y en la pila bautismal dudé respecto al nombre, y se agolparon a mis labios muchos nombres de sabiduría y belleza, de los tiempos antiguos y de los modernos, de mi país y de los países extranjeros, con otros muchos, muchos delicados de nobleza, de felicidad y de bondad. ¿Qué me impulsó entonces a agitar el recuerdo de la muerta enterrada? ¿Qué demonio me incitó a suspirar aquel sonido cuyo recuerdo real hacía refluir mi sangre a torrentes de las sienes al corazón? ¿Qué espíritu perverso habló desde las reconditeces de mi alma, cuando entre aquellos oscuros corredores y en el silencio de la noche musité al oído del santo hombre las sílabas Morella? ¿Qué ser más demoníaco retorció los rasgos de mi hija y los cubrió con los tintes de la muerte, cuando estremeciéndose ante aquel nombre apenas audible, volvió sus límpidos ojos desde el suelo hacia el cielo, y cayendo prosternada sobre las losas negras de nuestra cripta ancestral, respondió: «Aquí estoy». Estas simples y cortas sílabas cayeron claras, fríamente claras en mis oídos, y desde allí
como plomo fundido se precipitaron silbando en mi cerebro. Años, años enteros pueden pasar, pero el recuerdo de esa época jamás. No desconocía yo, por cierto, las flores y la vid, pero el abeto y el ciprés proyectaron sus sombras sobre mi noche y día, y no conservé noción alguna de mi tiempo, del lugar, y se desvanecieron en el cielo las estrellas de mi destino, y desde entonces se ensombreció la tierra, y sus figuras pasaron junto a mí como sombras fugaces, y entre ellas solo vi una, Morella. Los vientos del firmamento suspiraban un único sonido en mis oídos, y las olas en el mar murmuraban eternamente, Morella. Pero ella murió, y con mis propias manos la llevé a la tumba, y reí con una risa larga y amarga al no encontrar vestigios de la primera Morella en la cripta donde enterré a la segunda.